Autoridade Nasionál Petróleu sei prende óleu falsu ne'ebé sirkula ona iha merkadu rai-laran. Autoridade Nasionál Petróleu sei foti asaun hodi suspende produtu lubrikante ne'ebé komesa fa'an ona iha merkadu rai-laran ho marka Shell Advance ne'ebé prodús no importa husi nasaun Indonézia tanba produtu hirak ne'e deskonfia falsu. ANP husu públiku atu kuidadu bainhira sosa óleu tanba produtu hirak ne'e sirkula ona iha rai-laran. Informasaun hosi komunidade balu, sira mai dehan katak sira deskonfia óleu ho marka Shell Advance, ida-ne'ebé mak ami komunika ona ne'e deskonfia falsu. Entaun bazeia ba informasaun ne'e, ami mós buka tuir kedas, verifika kedas informasaun ne'e. Tanba sira mós mai ho rezultadu laboratóriu kompletu. Entaun ami nu'udar ANP, autoridade iha devér para atu verifika tuir informasaun ne'e. I depois ami mós kontaktu diretamente ba Shell Manufacturing Indonesia, ne'ebé maka prodús óleu ne'e. I depois loron hira nia laran, sira mós rekoñese katak produtu ida-ne'e la'ós sira-nian. Entaun se produtu ne'e la'ós sira-nian, entaun ne'e klaru produtu ne'e falsu. Tanba fábrika ne'e rasik rekoñese ona katak ida-ne'e la'ós sira-nian. Ami agora depois ida-ne'e, ANP sei foti medidas ruma atu hatene tuir, buka tuir problema nia abut, tanba sá mak ida-ne'e konsege bele tama to'o ita-nia rai no sirkula, depois de ida-ne'e maka hatene oinsá asaun saida maka ami sei bele foti iha futuru. Depois simu informasaun ne'e, klaru, ita simu informasaun, ita presiza analiza uluk, verifika uluk informasaun ne'e, ne'e kredivel ka lae. Depois ida-ne'e, ne'e maka ami ohin hatete katak ami follow up kedas ho Shell Manufacturing Indonesia. Tanba tuir informasaun ne'e katak sasán ne'e hatama husi Indonézia, no prodús husi Shell Manufacturing Indonesia. Entaun ami email diretamente ba sira, no depois sira mós halo investigasaun internamente, komunika ho ami, depois de kuaze semana rua nia laran, to'o ikus sira mós deklara katak produtu ida-ne'e la'ós sira-nian. De agora daudaun ANP hasai ona notifikasaun, espalla ona iha média sosiál, no mós iha karta ne'ebé ami fó sai ba importadores sira, atu neste momentu labele konsume lai produtu Shell ho marka Shell Advance AT AX5 1540, no Shell Advance AT AX7 1040, ho nia númeru batch 11871 5641 00809, ne'ebé prodús iha fulan Dezembru tinan 2001. No ida fali ho nia númeru batch 1181 6640 100825, ne'ebé prodús iha Agostu tinan 2001. Husu ba komunidade, produtu rua ne'e mak agora Shell deklara katak ida-ne'e la'ós sira-nia produtu, ne'ebé agora tama hela iha Timor, espalla hela iha Timor ne'e, sirkula hela iha ita-nia nasaun, atu labele konsume lai ida-ne'e. Autoridade Nasionál Petróleu mós tau importánsia ba kualidade no seguransa atu kumpre regulamentu instituisaun nian, no mós esforsu atu halakon produtu falsu sira ho dalan ne'ebé própriu, loos no justu. Abraão Amaral, Rafael dos Reis, GMN.